Seguramente en esta época de fiestas, compromisos, entregas de informes finales y todo lo del trabajo, has notado que te empieza a doler un poquito la articulación. Eso se conoce como bruxismo. Usualmente el bruxismo es una manera involuntaria que nosotros tenemos de apretar los dientes, ya sea por diversas situaciones. El bruxismo puede darte diversas complicaciones como dolor de cabeza, dolor a nivel de lo que es cuello e incluso puede ocasionar desgaste dental. Es importante que tengas tu valoración para evitar todos estos problemas, principalmente una mala oclusión dental. Es por eso que contamos con una especialista para la valoración de tu articulación temporomandibular. Si tienes alguno de estos problemas, especialmente dolor de cabeza, por todo este rechinamiento, tú sientes que involuntariamente cuando te despiertas aprietas los dientes, visítanos.